Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat um ko seh. Amen. Nihin kan dihlak hmunkhat te ah thazaang la ṭi usih tiah ka duhmi hi an kan tarpiak ciami zong um i Korin kuat nih a ngan pahra a hme 18 kha voikhat nak ka van rel lai. Zeicahtiah mi cu amah le amah kha ka ṭha tiin aa ruah tikah hin Pathian nih a cohlan a si lo i Bawipa nih a ṭha tiin a ruah lawngah hin a cohlan a si. A pahnihnak cu lamkaltu ngan pakhat a hme pariat. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tehte nan si lai, tiah a ti hna. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Nihin hi a ngaih zong ka ngaih ngai cun a ti zong khi ka ti pah. A ruang cu sau tuk chim ka hmang i mah ca khan a sau tuk lai ti ka phang pah i sihmanhsehlaw kan siang siang pa a ṭhu ko ka hmai te a ṭhu ko i warning zong hun ka pek pah te lai herh ning khan voi ah caan kan vun hmang te ko hna lai. Si Bawipa nih lam a kan hruai mah remruat tangah khan khua kan sa i nai zarh zarh khat chung bak kha program ngei ding khan rak rak tuaktan kha a si kum khat ca in khan nikum khan si cang i a pengpa nih khan zarh khat chung camp kan tuan hi keimah cu cu recovery camp a si i nangmah na kan bawm kho hnga ma ka ti a keimah cu mi bawm kho tu zong ka si lo nain nan ka siher ca khan si ka lawm ko kai ti zarh khat bak kha caan kha a si. Cun nikhat ni bak an kal ding e zarhtani a tlun ding kha si. A ṭha tak ka ti mah tluk ṭha cu in um ti ti kha ka ruahmi kha si. E mah hnu ah khan vei kha vun thawn deuh a caan kha a caan kha April thla chung a si rua ka ti hram thawk khan cun ma May thla dik si kha mah hnu khan caan kha kan vun thawn mah hnu khan ani kha tlawmpal te kan vun fit in ni thum ni zarhtani ti kha si donghnak kan kal khalo. A donghnak ding cu kan tlol. E mah ca cun zarhkhat ca khan ka timh tuahmi si ca khan nin hi a sau zarhkhat ca cu voikhat chim ding ahcun a fawi bak ve lo. Hi mah mah ca khan a sau pah ko lai ti hi ka ruat ko. E lungtho te khan ve rak ngai ko law hngelh pah te hna zong khin ngai pah ko law ngut pah te pawl zong khin rak ngai pah ko law zeicahtiah ngaihchiatnak kan ton lawngah thawngṭha chim in an kan thiah cu mu atu bantuk cun thiah zong kan thiah bal lo e hmailei zong nan kan thiah ti lo ding khi fiang ngai ko cu kanmah te hna cu cucaah cu ka duh paoh khin ka chim ve ṭhiam lai e kan pastor pa nih Bible ca zong kan cawnpiak dih cang E phungchim ti lo zong khan va ṭin khawh awk zong khi a ṭha ko e. Cun Bible ca cu kan cawng cang ko ti awk zong kha a ṭha ṭhiamṭhiam. I mah ca khan keimah tu hi cu nan pastor zong ka si lem lo e. Ti lei khan i lak hau. E ka duh paoh kha ka chim lai zeicahtiah voikhat pulpit cung i phungchim i khi Bible hrilhfiah le a zeizei hi i chimter len le khi thuk ngai va kal len kha aa kaih lo a sining si lo context si lo mah ca cun ka duhmi paoh ka chim tu khan a ṭha deuh lai e kei he nih vai nih chuak chim a huam ngaimi ka si asinain ka thiam lo ngai e nan theihthiam ding cu aw nih chuak a chim cang capo chim cang te nan ruah cun fak pin nan ni lai bawmh khawhnak ding ca kha sawm kan duhmi hna seh ka hngal lomi zong cu nan um pah lai caah khan kei hi vei ah CCC biakinn ah khin pastor ṭuan ve mi ka si i Laitlang in tiang he an pastor cu ka si i mah hlan ah pastor ka ṭuannak cu Hakha Lung biakinn ah khin a si. Mah cucun mah khi ka mother church kan ti lai te kan kan chuahsim nak cu va si cio i ho paoh te mah dih cun Malaysia zong ah hin a kum thum ka va ṭuan ta ti pawl khi si. Singapore zong ah khin thla hnih lehlang pastor khin visa ngah chung te kha ka va ṭuan i khati khan tu ah donghnak lei ah khan Indianapolis i CCC ah khin. ka rung cuan ṭuan cu a si. Minung tampi sin i phungchim hi ka ngai ngai cang. Eh, Hakha lung in cu minung kan rak tam ve cu mu. Eh, mah khakha mah khakha siseh cun CCF i Malaysia kan ṭuannak zong minung tampi kha kan si. Kan Khrihfabu dihlak fonh hna cun nanmah dihlak nak hin a let deuh a let dengmang hin kan tam men lai tiah ka ruah. A biakinn tu kha pariat ah khan kan ngei kan nih kha. Mah ca khan kan vai ṭhen cheu deuh a si. E caah cun a minung tampi sin hi biachim hi a ngaih zong khi ka ngai. Cun minung tampi sin i biachim cu zei paoh chim khi a ngah. Cun nan Khrihfabu te pawl, CBC te pawl maw, ZBC te pawl ah hin zei paoh chim kha a ṭha. A ruang cu hika thawngṭha kan chim tikah nanmah sin lawng kan chim khi a si bak lo. Mah ca khan ka zai zong khan e kanmah Khrihfabu cu kan ti theng lo hi te nan ti te lai. Khati lei khan nan lungfiang lai. Cu lo ahcun e kanmah thengmang kan ti kanmah thengmang kha kan chim hnawh ti phun i nan ruah khan cun khe a ṭha le lo keimah lam kha na ka huat sual lai. Cucaah cun khe biafak nawn ka vun chim sual a si kan cun aw CCC pawl a ti hna hi ti lei deuh khan nan kal lai. Asilole e kha atu cu CBC pawl a vun ṭhuat hna hi ti kha si lai cu. Naite ah siangsiangpa nih kan naite bike phung chim nan ka thiah khan zan phung chim ah khan kan ṭum cang khan a amung pa evangelist ah na tlak bak even min kan pek a ka ti. Even min zong pek ciami kha ka si fawn i even pawl cu ICBC tiah kan ti ahcun kan chim duh takmi khi CB, CBC te hna khan rak si lai. Ti phun khin kal cu hmawngtlang kong kan chim a si khan cun ngaphaipi kong te hna kha si ko lai. Ti bantuk khan nan ruah thiam lai e. Cucu ka sining kha chim cia ka van duhmi si. E Khrihfabu pi hin cun miphun kong zong hi chim ngah. A me tukmi khan cu miphun kong te hna kha chim a ngah lo. Miphun i kan issue te hna maw, community kan issue kan timi Lai miphun kan dihlak i kan piahtana, kan herhmi, kan harnak, kan ṭhatlonak, kan khe zei kan ti i remh awk kan sinak te hna, kan nunphung le kan zatlang i vei ah a ṭha lo tiah kan ruahmi pawl te hna zong khi nanmah Khrihfabu bantuk a ngan pipi khan cun khi chim khi a ngah. Mah bantuk kha Khrihfabu mi tete khin a ngah lo. Mah zong kha khi Khrihfabu ngan pipi a ṭhatnak le khi zapi ca sa nan tlaihnak te na khi an rak si. E cucaah cun mah te hna tiang kha ka chim si zong ah khan khi lunglawm te khan aw kan dihlak caah kan ti ti kha hei ruat phut ko si law cucu hoi hlan te ah biahmaiṭhi ah vun chim ta ka vun duhmi kha si. Kan chim cang bantuk khan ka duhmi paoh te khi khi khuazakip te khi kuaih le chim khi vei ah ka lung ah khin a um deuh caah khan mah vialte zong cu si khawh chung khan ka va chim te ko lai. Hika ah kan rianṭuantu hna nih na tlangtar le na Baibal caang thim hin ka kua tiah khan an ti. Kei hi mah bantuk phun i tlangtar hei ti le caang thim thengmang kuat khi ka hmang tawn lo e, khi ka sining khi va si tuk lem lo e. Zeicahtiah cun tlang kan tar si mah kan tlangtar thengmang te khi va chim khi hau phun khi um ko. Mah kha ka ziak sasai lo te khan ka ruat na khan an ka fial ca khan e ma te khan ka hun i timh ve nak le tette te Khrih tette kan si tinak kha mah zawn te kha vei ah ni na hin kan dihlak caah khan vun thim ka duhmi le chim ka duhmi cu si. Ka lawm ngaingai. Zeisihmanh ah caan nan ka thiah ve caah hin ka lawm ti kha cu ke vun langhter ṭhan lengmang ka duhmi si. E tette timi biafang hi Khrihfa nih cun kan ziak ngaimi kha si ko. Khrih tette kan si ti cu hla zong ah khan kan sak lengmang mi le kan theih lengmang mi kha si. A ruang cu amah zumtu kan si, amah Pathian fale kan si caah Khrih caah tehte, Pathian caah tehte kan si. Cucu kan tehte sinak cu kan pawngkam caah, vawleipi caah, cun kan chungkhar khar caah, kan hawikom caah khan kan langhter ding kha si. Tehte cu kan khaan ding kha si. Tehte timi cu khaan phun kha si. Tehte timi cu langhter phun kha si. Caan ka ruah tawnmi cu oh Pathian fa kan sinak te hna hi tehte khaan lo le langhter lo ahcun mi mi nih hal le an kan hal ṭung lai lo hi ti hi ka ruat tawn. Cu ahcun hla kan sak tik zong kei cu Pathian fale simi hlasak khin hla zong hi sak khi Ke keimah pumpak ca hin ahcun ke ayah pa ayah khin sak kha ka sining kha si. Cucu ka tehte khannak pakhat kha si ko. Atu i hla kan sakmi Rose pangpar bang mu van Pathian nih zeizong vialte zeizong vialte cungah cungnung bik nawl ngeitu zeizong vialte cung i sang bik a zik pennak vialte cung i sang bik vawlei rumnak vialte lak i a sang bik cu a sang bik Pathian cu vawlei ah a rung ṭum i vailam ah kan ca a thi rose pangpar bangin vawlei ah lamhchih in a um i kannih kha a kan tlanh i a kan cawi i ti hla kan sak bak hin kei cu ka um thiam lo ma khe ka celh bak lo khi ka chung khi khi kuai din aa zal. Cucaah cun nan rem le rem lo zong cu ka hngal ti lo e, ka ruat kho ti lo e, kei cu ka kut ka hei thliar men ko. Bawipa ka thangṭhat, tette ka khan ka timi si. E, cucu tette khan phun khat a si ve. Crusade kan tuah, camping te hna kan tuah tikah Bawipa dawtnak an theih nan i lawm tuk i cu tikah cun tette an khan i an mitthli tla in Bawipa ka caah a ṭha ti kha a kan a ka khamh, a ka tlanh timi kha lunglawmhnak in tette an khan tikah cucu tette khannak ṭhiamṭhiam kha a si. Zeiruangah tiah Rom ngan pahra chungah khan kan lung in kan zum i Pathian remnak kan hmu, kan ka in kan chim i khamh kan si ti bakin piat tein a biafang bakin a chimmi kha kan hmuh. Cucaah cun tette hi khan phun, tette hi langhter phun, mi theihter phun thil ka a si ti kha hoi-hlan te khin tette kong te ah chim ka vun duhmi si. Mah hi hi vai ah Khrihfa mi Khrihfa kan rak um hlan te kan Bawipa Jesuh Khrih chan hlan in khan an rak hman cangmi biafang a si. Cu biafang cu Greek biafang a si. A biafang te hi kan vun zoh a si cun Martus Martus tiah a kai rel phut ko Martus a si. A sullam cu martar ti khi si. A noun form a si i martar a si i cucu Mirang holh cun witness kha a si. Kawl nih matura martura an timi cu ma aa pe ti khin mah kha a um i verb ahcun martyrio marturio ti an ti. Bearing witness te, bearing witness timi cu tette kan khan ti kha si ko. He hi Khrih chuah hlan kum zabu tampi ah khan an rak hman cangmi biafang a si nain cucu zung lei ah a bik in tayayung ah biaceihnak ah khan an hmanmi biafang pawl kha an si. Taza i cuainak an hman, biaceihtu sihni pawl nih an hmanmi le cun dirpitu nih an rak dirpinak zawn te min an bunhmi biafang an rak hmanmi kha a si ti kha hikan khi a konglam te ah khan vun chim ka vun duhmi si. Kan nih nih cun kan theihnak ding caah cun martar kan ti tikah cun martar cu zei dah aa pehtlaih colh kan ti cun zumhnak ca thih, zumhnak kha thih ngamh bak in dirpi, kan hmuhmi a hmaan tiah kan timi kha kan nunnak pek a si zongah khan ka khan va thih ve bak kha martar tiah kan timi cu si. Kawl holh cun matura tiah timi cu si. Cucu Khrihfa kan simi cu a si. Zumtu kan simi cu a si. Khrih i a tehte kan simi cu a si i Pathian fale hna i kan sining cu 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 bak cu a si ko. Martar. Mah balte cu atu ahcun America ram te hna cu biaknak zalonnak a si tikah martar va tuah awk len cu a um lo. Martar in keimah ka that ko ti len awk zong kha um lo e. An kan thah ding si zong khan an hohmanh an kan that duh nai sai lo, kan i pek len zong khan a ngahmi a si lo. A sihmanhsehlaw kan sining kha mah cu lam cu a zulmi kan si ti kan si. Khrihfa hmasa nai an dirhmun cu zoh hmanh u law an zumhnak ruang bak an thi ko. Cucaah cun a donghnak bik zumhnak man an pekmi te, final value of their faith, a donghnak bik an pekmi an zumhnak man cu thih kha si. Cucu martar tiah kan timi, witness tiah kan timi, matura timi cu si i cucaah cun fawiten Khrih tette kan si tiah kan chim tawn ko nain kan nunnak ah zeitiang dah kan langhter, zeitiang dah tette hi kan khan i zeitiang dah Khrih hi kan nunpi ngam i Khrih hi kan a kong kan phuan ngam i kan chim ngam ti kha ruah ngai haumi khi a si. E cucaah cun kan dirhmun te khi i tuak cio men sila America ram kan rak phan na Pathian nih a kan zaangfah i hi Laitlang lei kan dirhmun he hika tahchunh ahcun van le vawlei taktak cu a si. Laitlang lei ah kan innchia tete he mu mi tampi cu tam deuh cu ti ko sih, Tlawm deuh lawng kha mi si kho an si. Tam deuh cu mi zaran kan si ko, mi sifak kan si ko he kan dihlak tein kan inn chia te he arfi le thlapa vialte an lang dih. Thli hran deuh zeitik dah kan tluk lai tiah zan khuadei te khi ti khin te aa thuimi inn zong kha kan lai inn tete kha an si ko hna kha. Kan thil puan, kan thil hman ning, kan sining vialte ruah tikah hin khe hi ka dirhmun cun zei kan ti lai aa pehtlai thiam lomi bantuk khi kan si. Kawl holh cun maṭambu aa tan lomi khi kan si. Cucaah cun Pathian dawtnak hi mah kong bak ruang ruah hmanh ah hin mitthli tlak i ṭah zungzal phu khi si cu. Mitthli tlak i ṭah zungzal phu khi si. Bawipa, keimah misual pa, keimah misifak pa, keimah santlai lo pa, mihrut pa, mihrut nu, na hi ka cawisan ve Bawipa, hi bantuk ram ṭha le ram rian ngan na ka chiah ve hi, tiah kan ti awk zungzal khin ka ruah ko. Malaysia rian kan ṭuannak khi Khrihfabu i kan umnak ah hin Malaysia ram mi tam deuh kan si ko hna caah khan nan thei cio ko e. Atu tiang zong a ra kho lomi khi tampi khi an um rih. Hmailei ruahchannak men khi an ngei kho huaha ti lo. Kir awk le ram ṭha fawn lo. Hei kir zong ah fale siang kainak zong um fawn ti lo. Bangbat in Malaysia ram ah zeitindah khua kan sak lai hmat pungṭin ngeih lo. Rammi sinak zeitik hmanh a ngeih ti lo ding. Mah karlak ah i tenh. Mah i kan nih hika hei rat ve kan van ṭha ti hmenh chim ngam ding khi si lo. Pathian nih zeitluk in a kan dawt ti hmenh khi chim ngam lo in mah te khin Bawipa kha chunzan thangṭhat ding, lawmhnak chim ding. Mah cucu kan sining ding cu a si. Kan sining ding cu a si. Ruat ko la. Mah tiang lawng si loin martar timi hi biafang pakhat te ka hmuhmi sullam a vun ngeimi cu phundang te khi si. Cucu possess te possess timi cu ngeih zong a si ko lai i cun amah a si lomi thil dang kha chung a luh khi si. Tahchunhnak khuachia nih mi pakhat a tuah tikah cu mi a tuahmi chung cu khuachia pa cu khuachia cu a lut i a holhmi le rian a ṭuanmi le kha i kan hmuh khawhmi le a cawl a cangmi cu kha khuachia thil ti khawhnak kha si cang. Cu bantuk cu possess tiah timi cu a si. Bia ṭhalo pi khi lo nain khe khan aa pehtlai chihmi a si caah cucaah cun Khrihfa timi cu Khrih a zumtu kan si. Saloma Khrih a zumtu kan zumh le cangka te zong in Pathian fa sinak kan co colh. Pathian fa sinak kan co bak in Thiang Thlarau zong kan co dot dot in Bible chungah ṭha tein a um dihmi kha a si. Cuticun kan chungah Khrih a nung i kan chungah Thiang Thlarau a nung i cu Thiang Thlarau lamhruainak le umpinak cun kan nunnak kha hman i Thiang Thlarau duhning in a nungmi kan si kha Khrihfa kan sinak cu a si. Cucaah cun Khrihfa timi cu kanmah si ti loin Paul nih keimah cu Khrih a vailamtahnak cungah ka thi cang, atu ka nun cu keimah si ti loin ka chung i a nungmi Khrih kha a si ti kha a rak chimmi kha kan sining taktak cu a si awk kha si. Cucu martar, marturio, tehte tiah kan timi cu kanmah si loin kan chung i a nungmi pa a nungmi i a nunnak a lang ding kha kan si. Indianapolis ah atu he kum ruk fai cu ka um ve cang i ka phak ka le tu hi ka thil ka ruat te lengmang i nan he ruat cio ko lai i zei kan ti lai kan sining hi a ṭha lo chin lengmang ti phun khin ka hmuh. Kan nun hi Khrihfa mi hna kan nun hi a ṭha lo chin lengmang ti khin ka ruat ko. A hlan lio ka rak hmuhmi kha ka rak hmuh lomi kha tui kai hmuh chom zong si men lai ka hngal ve lo. Asinain khi ka lung a tling lo ngaimi cu the city ahcun zu kan din tuk mi ti nai si. Zu hi mi kip din ding phun khin kan kan um cang tu hi nu he pa he hin zu ding hi kan tam ngai. Kan hngalh khawhmi nak he mi tlawm deuh te khi an si. Kan hngalh khawh lomi kha tampi hi kan si. Cucu Laimi hika kan rung i hika zu din in khua kan sai, zu lawng te kan din lengmang, kan din lengmang i upa he nga mino he nu he pa he cuti kan kal lengmang, kan kal lengmang cun zeitin dah hmailei ah kan sining hi a si khawh te lai ti kha a ka ruahter ngaingai. Cu ruangah cun fak nawn in tu hi khi zu hi kanmah Khrihfabu zong a si ko a dangdang Khrihfabu cio zongah zeitindah zu hi kan doh lai i zeitindah zu hi kan tei deuh lai i cun zeitindah Pathian ca kan nun deuh lai tette kan khan deuh lai ti kha ka ruat ngai. Ca cun recovery team ti phun khi namah biafang hmanmi kha khumvui lei cun me kan Khrihfabu zong ka chuahpi ve lai i an duh si cun recovery team te kan tuah lai ma ti khan khi zei kan ti lai ke one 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 man to one man mu minung pakhat nih pakhat zu a phiat cangmi le a kaltak cangmi nih a dang pakhat kha hawi sawm i ke zei kan ti lai vun bawmh vun chanh i a si khawhnak te khan dirkamh tina kha makha khua hi ka ruat ngaingai. E ma cu cu zong cu Pathian hnatlaknak a si cun a kal zong kan kal te lai ti hi ka ruat ngai. Cu bantuk i kan nun a ṭha lomi pawl hi zei ruang ah dah matin kan um ti kha a ruang hi ka ruat ṭhan. Camping kan tuah, crusade kan tuah, kan piangthar tete kan khan, Pathian dawtnak kan theih kan ti tlawmpal ah kan li le kan la, kanmah kel khan kan chuak ṭhan lengmang, kanmah kel ah khan kan cang ṭhan lengmang. A nu i crusade kan tuah ṭhan tikah tete khan ṭhan kan hau, piangthar ṭhan kan hau. Mah hi zei ko dah a si hnga? Zu ka phiat tiah voi zat khi dah a va i phiat hau hnga ti kha ruah lengmang te khan a ruang khi keimah tein ka ruahmi cu kan puai te hna maw kan puai mingla sawng puai kan tuahmi nupi ṭhit puai kan tuahmi te hna cun picnic kan chuahmi te hna le khi bantuk in peng le tlang i tonnak kan tuahmi biaknak bantuk biaknak lo bantuk a simi a khua te zong nih kan vun tuahmi zin awk zong aa rem ngaimi pawl kha bantuk kan puai te hna ruang ah hin hihi kan tong ti kha ka hmuh bakmi si. A ruang cu ṭhitumnak puai kan tuah tikah minung tampi kha kan i ko kan i au kan i sawm. Minung tampi lawng nih puai tuah ah nu le va ṭhitumnak a tlamtling ti phun khin kan ruat ruah i kan tam chin lengmang kan tam chin lengmang i nan nih na cu nan hawl leng ngan biakinn leng ngan tikah biakinn tlawmte puai tuah cu a ṭha lo a nuam lo ti bantuk khin zei kan ti lai kan i cinat lo ti bantuk khin kan um i khan nih khan zeidah a hei hruai ṭhan kan ti si ahcun mah hlan ni ah khan puai hlan ah khan sathah a hau sathah na kal tikah ho cu dah kal mi felfai le mi ṭha an kal ko bu ah khan mah bantuk lei aa nuammi pawl kha tampi kal kha a si. Atu hi nanmah zong hi ruat u law hi kan inn hmai te ah nan vei ah coka khi a si. Mah ah khin rawl an chuanmi khi a thiang te ruat bak hlah. Khrihfa upa nan kal lo khi, pastor nan kal lo khi, khua caan ah ka kal cu. Kanmah an kan hmuh hin khi an i ralring deuh i an motor ka chung te kan ti an va ti tak cu. Rian tampi an ṭuan te ruat hna lo, mah hrawng hrang aa nuammi tam tuk khi an um cu. Khi nih khin midang kha zu a phiat cangmi le a ṭha cangmi kha a thli te khan va sawm hna i khati te khan an i ko nih au an i ko nih au lengmang e. Cuticun kan zatlang nun ah hin kha bantuk thurhnawmnak le ṭhatlonak hi tampi a chuakmi si. Kanmah Khrihfabu zongah cu cu bak cu si. Thawng kan thanh aho men coka kha bantuk thil ṭhalo tuah hlah kan ti ah an motor chung te an va tuah tette an va khan cu tuak u. A poi taktak mi a si. Zeitindah kan khamh khawh lai khah? ICBC Khrihfabu na nan tuah khawhmi thil bak hi a si. Nan ti khawhmi thil si zei ruangah HBC kan um lio ah hin HBC le Zion le IC, IBC ICBC ka ti deh Hakha kan ICBC IBC te pawl nih cun kan hruai nai kan tuah lai kan ti kan tuah bak Hakha pi dihlak zong khi kan hruai khawh dih. Zeicah kan nganpi cu ta. Cucu pei ngan i santlaihnak si cu. Nganpi santlaih lo te hna hi khi a zoh chia ngai cu ngan tuk i ṭhawn lo he. Maw ngan ahcun atu Sanglei Thang bantuk khan ṭhawn lo lo ding. Runglian Ceu bantuk ṭhawn lo lo ding. Ngan ngai ṭhawn lo ralchiat ngai. Kha kha cu a uak lo. Mah nak cu a hme te kanmah bantuk si ralṭha ngai ṭel nawn te diar kha ṭha deuh. An kan tei zong ah piat na si lo. Kan met te khi ta. Si lo ah. A si ko cu. Kan cu Hakha cun ngaknu tlangval ṭhitumnak i thlah te nak khin an sui ṭhi kan ei zam cu no zam u pastor kan lut le lo he voikhat kan thlauh hna an duh lo voi hnih an thlauh hna an duh lo zam bak u pastor kan lut le lo kan ti Keimah nih ka thawkpi ko hna. An ṭih bak ve. Hi kan cu nan kan ṭih hoi lo eh an mah lu le lu lo cu kan zeidah poi nan ti men lai. A poinak cu mah kha kha lungkhawngmi kan tam tukmi kha si. Kha bantuk tete mu. Kan nunphung zong a si lomi a cu sui thi va zam i tangka va hal cu va i nuamnak a si tiah kan ti ko bu pastor pei umnak mun kan ngaih ti lo cu. Thlacamtu pei kan ngaih ti lo cu si lo mei a poi ngai cu. Kha bantuk tete. Te nan nih cun nan remh khawhmi thil kha tampi um kan hruai u. Kan hruai khua khang u atu sang khi nih a chimmi hi ruat deuh tuah usih tiah ti u law kan zatlang nun hi kan fit khawh deuh lai kan puai tang na kan hmetter khawh deuh lai dawh deuh tein mirang style deuh in kan mirang kan va si lo zongah ti zeitindah kan tuah khawh deuh lai aa dawh ṭung lai i teih kha a ngeih ṭung lai i zudin zong hi kan tetta deuh lai i tangka dihmi zong hi kan tetta deuh lai ti zong kha nan man cu nan kan tuahpi khawh ko an in zulh dih ko hna lai. Atu ngaihchiatnak kongah zan ngaihchiatnak ton tikah zanriah hrawmṭinak kha um ti hlah seh biakinn ah tuah si hlah seh nan ti bak i a ṭha cu. Asinain inn ah kan i sawm ṭhiamṭhiam kha kha sawm ding khi si lo tiah ka ruat e. A peng ta kha zia ma kha kha dua kha zia thawngthanh ding si lo te kan hnu le nan chim cang kha ta ka ti. Aya chim kan philh nai sia remind pek kan philh na ti. Remind pek zong kha vaya pek lo zong kan thawng an than zul hna usih ngai si lo mei kha bantuk pawl tete nan tuah khawhmi nan kan hruai khawhmi zapi ca nan ṭhathnemnak hi a tampi um. Kan nih hna cu nanmah hi kan in zoh bak ko hna cu. Kan nih Khrihfabu khi cu maw nanmah nih cun zeihmanh nan kan rel theng lai lo. Ah mah hna pawl khi cu tiah nan kan ti men ko lai nan kan nih cun kan rak in zoh nan tuahmi khi kan rak i cawn lengmang ve cu. Kan i cawn khawh dingmi paoh kha mah bantuk kha si. E a kan hruai kho tu ding nan si khe mah te hna khe nan tette a ṭha ngaimi khin ka ruah e. Cun mah kha van langhter ka van duhmi kha si. Tehte timi hi minung zultu minung pahlei hnih a thimmi hna lawng kha an rak si bak lo. Atu lamkaltu pakhat pariat chung a chimmi you will be my witness, you will be my witness around the world, in the world. Vawlei ah ka tette nan si lai tiah a timi ah khan mah hna lawng khan si lo. Mei Isaiah ngan 43 me pahra khan a rak chim cangmi si. Mei kong he rak chim cangmi si. Maw Israel hna nanmah cu ka tette nan si ti the whole Israel kha an dihlak te khan Pathian nih a tehte si awkah a rak thimmi hna kha an si. Cucu lamkaltu chungah khan zumtu vialte hna kha Jesuh Khrih a tehte caah khan a hun kan fehter ṭhannak kha kan hmuh khawhmi kha si. Cucaah cun tehte kan ti tikah pastor lawng si lo, Khrihfa upa lawng si lo, hruaitu lawng si lo, kan dihlak zumtu tiah aa timi paohpaoh kha Khrih i a tehte cu kan si awk kha a si. U le nau hna, zeitil dah tehte cu na si khawh? Na rianṭuannak ah, na company ṭuannak ah zeitil dah tehte na si khawh? Hawi he nan ṭhut nan dirṭinak ah, hawi he rian nan ṭuanṭinak ah, company ah, Laimi he nan ṭuannak ah, Laimi lo he nan ṭuannak ah, ramdang mi he nan ṭuannak ah tehte na si kho maw? Zumtu na sinak he zei vial dah langhter khawh? Zei vial dah langhter khawh? Ka theihmi cu company hin an ti. Monday zingka Monday zingka i rianṭuan va luh i rianṭuannak hmun va phak he Laimi a har zong kan i har tuk i kan va luh tik zong hin kan rim hi a nam tuk, kan rim hi a chia tuk i a khok te hna khi kan nam an ti. Kan lu haw te hna, kan zu haw te hna. Oh, ziah Monday cu si tak ee. Zeitin cu an um hnga ti kha ka khuaruah ngai hram thawk cun ka fianmi cu oh zarhpini pei zudinnak kan hman ko hi Laimi nih. Zarhpini hi pei Pathian thangṭhat le Pathian he hawikomhnak si loin Thiang Thlarau hawikomhnak ngei le thlacamnak ah hman si loin zudinnak ah pei kan rak hman ka minung tampi nih ti hi fiang bak mi si. Cu bantuk in nu zong si lo mei? A taktak ahcun zarhpini biakinn kan i pumhmi hi Khalbak theologian Khalbak a chim ning ahcun zarhpini hi Khrihfa kan sinak langhternak a si lo te. Khrihfa kan si cu zarhpini kan i pum in innka kan vun chuah bak hin aa thawk ti Khrihfa nun cu. Zarhpini kan i pum cu charging kan i tuah a si. Charging kan i tuah, thlarau thazaang Kan lak i charge kan i tuah kha a si. Kha nu pin lei ah khan Khrihfa nun tiah kan timi a si tiah a ti. Kannih cu lettalam biakinn chung lawng Khrihfa simi kan tam tuk. Kan chuah le cangka tin zeidah kan tuah? Zarh zarh khat chung weekday cu rianṭuannak kan hman ko seh weekend ah kan poi cai ngai laimi cucu ruat cio hna zei tiang dah tete hi kan khan ti hi kanmah tein tuak cio hna ti chim ka vun duhmi si. Ngaihchiatnak hi kan i hrawm cio tawn i thihlonak atu hi ka caan ka caan ka hngal sai lo ka khan tar ko van ṭha si. Pathian nih ka zaangfah ka te khin ka hmu. Cun dong ke donghnak ah cun vei thlacam pakhat te lawng um cang ca khan ka vun ngei pah rih ko tiah ka ruah i kan thi kan loh ning te hna nih hin kan sining hi a langhter. Kan thi kan loh ning hi kan duh na lo lo te hin kan thi cu thihnak cu kan tong i thihnak kan ton tikah hin kan sining kha hngalmi nih khan tampi kha nan um ko e. E mah cung khan ka ruahmi cu kei ka cuanhmi cu ahodah kum zadat thi, mino maw an thi, ngakchia maw an thi, upa maw an thi, tar maw an thi, zei bantuk dah kan thi ti kha ruat ngai. Ka phak ka i kum khat chung hrawng khan pali panga hrawng hrang kha kum 40 tang lawng te kha thi a si. Ah ziah ma cu ka ti. Ah tukum hi mah bantuk kum kum 40 tang deuh hrawng thih pei si ko hi ti phun khan ka ruat. Amai kum ah mah ṭhiamṭhiam, a kum vui ah mah ṭhiamṭhiam, atu tiang zong mah ṭhiamṭhiam. A poi taktak ah ka chiahmi si. Mino lawngte thih, thih cu lo thih, thawn lingcing a si dingmi kum le khua a ngeimi thazaang a ṭhawng taktak dingmi thih. Mah lawngte zei ruang ah dah a si mi hi kan piahtana hi zei ruang ah dah kan tuaktan lai lo maw? Kan chim lai lo maw? Kan rel lai lo maw? Kan ceih lai lo maw? Community zong in i ko selaw, Khrihfabu kip komh zong in si, i tuaktan deuh selaw ti kha ka ruat bak. Hi cu ruah lo awk ah a ṭha lo tiah ka ruah. Kan thuh, kan phenh, kan thi te kan sining zong kan chim ti lo, kan langhter ti lo. A ṭhami lawng te kan lo dih. A taktak in kan thi, zu din nak in kan thi, zu in kan thi, si lo mei? Zu kan din tikah mi kut kan va tong ṭhan, thil dang harnak tampi kan va tong ṭhan, cu in kan thi. Pulpit cung i caan a phak tikah anih cu miṭha si ee. Cu lio ah ṭhatnak te rak tuah i tiah ṭhatnak kha chat ti i khar lai piak i i chim i rel piak i khati khan mah le mah hlen timi cu mah kha Laimi kan si. Khrihfa ṭha Mirang nih an Mirang thihnak funeral service kan kal i ngakchia te khi thlacamnak tlang i a nupi minute a simi mah an pa cu Mirang a si. Mah i an fapa te kha accident in thi sual i accident tong sual i motor ka khi hmunthuar hmunthuar thletnak motor khi hme te khi mah khin a let sual i a nenh i a thi. Mah i a pa cu vei ah Pathian rianṭuanmi a si. A pa zong phungchim. Cun a dang zong ka pastor pahnih hrawnghrang tawi te khan an chim cio. A nu zong nih bia kha a chim. A ummi khan an um ko lai kalmi kha. Mah bak kha life celebration te nunnak timi nunnak i khe zei kan ti lai, sunhlawihnak, thangṭhatnak, puai tuahnak tiah kan timi cu a si. Laimi kan cu life celebration tiah vun i chim awk le vun i aupi awk le lawm tein Pathian bia vun chim i anih cu vancung ah a kai ko tiah zeihmanh lung a ṭawm awk um lo bak i khi hnangam tuk i thawngṭha chim le zalong tein thawngṭha chim awk funeral service dok a tlawm tuk cu tuak mano. Kannih kan funeral service cu vancung khua kaiter a hau chom ding lawng ti dok tampi kan seh. Ani hi ani cu amung pa nih kaiter khawh men lai hi ti amung pa phungchim thiah ding hei ti phun i kan sining tam tuk. Mah vialte hi kan dihlak i kan piahtana pakhat si ko. Ticun ka ruah ning khi si. Cucaah cun Member sinak zong ah hin te tu zong kha tampi member thar kha kan vun um i ṭha ngai. Ka chungkhat le ka hawikom zong kha an hun tam ngai. Kan vai ah kan siaci pa te chungkhar pawl zong hi an vun si ve. Zia kan mah Khrihfabu zong an lu pah ve hnga lo o ka ti. A ka lungkhin ka ka nau le hi ka mana cu ka nau le an si. Kan nih cu an vai ah ka ti members nak te nai te John Wesley kha Methodist Methodist Church a dertu kha se an rak thok kan ke a tawinak cun an karh tuk chikkhat te bakhat an member kha an tam tuk. An member kha an karh thluahmah i an khuaruahar i media pawl nih an halmi cu John Wesley zei ruang ah dah mah tluk tluk rang hin nan member hi an karh tiah khan an hal cu. Bia lehmi hna cu aa dangpi khi si. Kan i cu kan thi tikah hin lunglawm te kan thi te. Kan lunglawm te kan thi a ti mah caah cun kan karh a ti. Mah cu cu oh, ti a hmaanmi karh ning si cu. A hmaanmi karh ning maw? Zeicah ti ahcun thawngṭha biatak kha an an i lawm i dawkaw an thi tik khan lung awṭawm awk um lo bak an van kan kai ti kha fiang tein an hngalh caah khan cucu life celebration taktak a simi thih kan timi cu si cu. Kannih cu pengtlang deuh in khan kan kal e sloma. ICBC ahcun a kannih khua an um i kannih Zokhua peng an um i kannih mi e peng an um i ti khan kannih Hakha khulun pawl um hei ti vei kan um hei ti a Thlantlang pawl kan um deuh i kan chungkhat um deuh ti khan pengtlang an member karh duahmah khi khi ka si theng lo cu. Ka cun mah kan ti nak nak lo CBC pawl ka ti na. Kanmah Khrihfabu hin ICBC hin nikum le kum hmasa bak khan family panga bak an rak i ṭhial. Pakhat pa cu a chim kho ngai ve mi kha si ka dua zia ma cu nan kan ṭhial tak e ka ti. Ah siar he a vai khi bu hme te um cu mu tiva rek bantuk khi si zei hua khi si lo khi rolnak zong khi um lo te khi lungkak te kan vung rol lai kan ti zong khi nan kan hmuh phone nan kan chawnh tul na pum lo nan kan ti nan zaw ma nan nan fak ma nan kan ti atu bu ngan pipi tham tham cu rili bantuk pei si cu ti rolnak a tam tuk ti member kan tampi tikah kan i pum le pum lo kan thei lo chera cu kan pek le pek lo zong an thei lo a chimmi ca a hmaan nga ma ma ca ma ma pa te bole na ngam te rak lut ko he kan ma ka lut ter lai ka ti mi si a ti bak mi kha se a kan ma tham tham cu Christmas voi khat kan i pum a za si tiah hei ti ko kan thi kan lo ale hoi kel ning cio ten CBC USA nih thongruk bul Khrihfabu nih thonga bul mah nu cun bul tampi mu a si rih van an kan kaiter rih kan kai khawh lo zongah kan thang an kan ṭhat mah leng ṭhami dah um tiah a ka ti bak cu a hmaan bak ka ti keimah zong chim awk hngal ti lo mah cu state dang in Indiana rak i ṭhial dingmi kanmah a van i pehtlai ngaimi kanmah Khrihfabu bak an lut ko lai tiah kan ruahmi hi dakaw ICBC le CBC na an lut diam ko cu ah mah ca cun khuaruahhar si. Pakhat pastor pakhat pa nih cun ah siahre bu hme te um hi ṭha deuh cun te sei te kan i thei kho e kan fel deuh te kei cu mah ti khan ka ruat lo bu nganpi um hi ṭha bu nganpi cu kan i zohkhenh kho sasai lo te nan i zohkhenh kho lo thamtham nan mah san tlaih lo hei ti ko Si e. Minung tampi si i zohkhenh khawh cu pei ṭha tuk cu. Thil ṭha tampi tuahnak si, development tampi tuahnak si cu. A man thiam hau cu. Nganpi ka tuk a man thiam hau cu. Nganpi ṭhawn lo kha ka ti lo cu. Nganpi ṭhawn. Oh, mah bantuk kha santlaihnak ngeih ding a si. Naite kha atu camp kong cu si a pengpa kha ka duah phungchim ka thiah hlah. Phungchim hi keimah si hlah ning a dang chim ko camp le kan tuah fawn ṭung lo i ka ti. Ah kan in thiah lak lawh cang hei ti kan in thiah lak lawh cang i nang van chim ko hei ti phun nawn khi si tiah ka ruah i kan kawi fa cun kan i al kho lo. Minung minung panga nih min an pek ti cu. Minung panga nih min ah mah peng a peng pa si lo maw? A peng pa nih a ka timi kha si lo. He siapa hlei nih a ka timi si. Minung panga nih min an pek. Ah. ICBC member 3,000 le 300 i minung panga lawng zu ding um cu a tha bak. Mah tluk that cu a that chuah bak si thawng tha. Asinain ka theihmi hmanh ka vun rel ciammam nai DUI a mi mi upa Khrihfa upa dengmang mah min cu tuk an um len cu u le nau na mah le mah i hlen ding si lo cu kha. Hmailei cu vei khi keimah kha cu ka thiah ti hlah ka ti. A ruang cu keimah phungchim nan ka thiah ruangah le khem nan ka nan ka nan ka sawm ruangah an kai duh lo nak si lai te keimah te ka rak i phurung ka lu hi tia kan nu nih rak ka tha deng rih. E na ti na nangmah si ruangah an min ne pe duh ti lo ka. A si lo to ko ka duh ka ti. ICBC ti dan cu na zuri zuri pawl khem kai si lai ti cun ti phung si lo ta ka ti. An duh cio lo cu. Silo upa khem ti ding si. Mah zong recovery zong bunh ding ka si lo. Upa khem ti zapi te i thawh ding si. A taktak ah Khrih thawngṭha bia hi kan dihlak nih kan herh hi. Silo mei. I love to tell the story. Jesuh dawtnak kong chim ka duh. A thei bikmi hna nih theih ṭhan an duh caah. What's your gospel? What's your good news? Zeidah kan thawngṭha a si? Tuak u, Khrih dawtnak le Khrih velngeihnak dawk aw a thei bikmi nangmah zuding lo pa, mifel pa zong nih ta theih ṭhan lengmang nih a herhmi si ko cu. Cucu pei Paul nih tette ka khan e timi chim ding ka ṭialmi he hmai khat lawng ka chim rih, hmai li ka ṭial. Asinain ka ngol bak hau. Paul he atu i Korin kuat nih a ngan pahra a me le riat kha cu a hnu ah he vei ah family sinak chim te lai. Atu zong he ICBC chungkhar pakhat sinah khan vei ah crusade kan tuah cuahmah i hika kan kan program um ti lo khan ka le khan kan thial e atu zan tiang he a si. E Pathian nih a kan zaangfah lam a kan hruai i tluang te kan kal kho. E cu bantuk tete zong a um tikah khan kai chim ṭhan te lai. A ruang cu kanmah nih a ding tiah kan i ti ah hin Pathian nih na ding tiah kan ti kha a si lo ti. Amah Pathian nih a ti ning te i din kha Pathian caah din a si tiah a ti. Cucu ka uar tuk hringhran Paul bia hi. Paul nih amah kha ka ding tiah a rak i ti ah khan a din a si lonak kha Filipi a ngan pathum chung khin ṭha te a langhter. Mah cucu ka chim lai i ka dihter lai. Miṭhalo hna kha i ralring hna u tiah a ti. Miṭhalo hna kha i ralring hna u. Nan cuarpar nan i tan awk a si tiah a ti lengmang mi hna uico pawl kha i ralring hna u. Cuarpar tan taktak mi cu anmah kha si loin kanmah hi pei kan si cu. Pathian thlarau thawngin Pathian a bia i Jesuh Khrih nunnak ah aa pe i lenglei thil kha aa bochan lomi kanmah hi pei kan si cu. Lenglei thil kaa bochan khawh a timi an um ahcun anmah nakin ti awk tam deuh ka ngei. Chuahkehnak lei in Israel mi, Benjamin hrin, Hebrew mithiang ka si. Zarh khat ka si ah cuarpar kaa tan. Judah nawlbia phung zulh ah ti ahcun Farasi ka si, ka ṭan tuk ah Khrihfa kha ka hrem hna a ti. Nawlbia zulhnak in dinnak hmuh ti ahcun kei cu soi awk pakhat hmanh um lomi ka si. Sihmanhsehlaw cu vialte keimah miaknak ca i rel khawhmi vialte cu ka Bawipa Jesuh Khrih ruangah cun an dihlak in ka hlonh dih hna. Hruh ah ka rel dih hna. An dihlak ah hnawmtam ah ka rel hna ti. Ka Bawipa Jesuh Khrih he kan i pehtlaih khawhnak hnga le amah ta ka si khawhnak hnga ding caah fakpi in ka zuam. Atu cu keimah hmuhmi dinnak timi nawlbia zulhnak thawngin hmuhmi dinnak kha ka ngei ti lo. Jesuh Khrih zumhnak thawngin pekmi dinnak Pathian nih pekmi dinnak lawng kha ka ngei cang. Cucaah ka duhmi cu Khrih hngalh le a thawhṭhan ṭhawnnak hmuh ve le temhinnak inmi in ve le A thih bantuk i thih lawnglawng kha a si cang. Kaa ruahchanmi tu cu thihnak in nunnak ah thawhter ka si ve lai ti hi a si. Paul tette khan ning cu cu a si. Nang le kei kan tette khan ning zeitluk in dah a thuh. Khrih ca i thi ding kan si. Khrih thih bantuk i a va thi te ding khi kan si nain kannih cu zeitindah kan thih? Zeitindah kan nun? Zeitindah kan pawngkam ah tette kan khan? Zeitindah caan kan hman? Mi nih an kan hmuh tikah zeitindah an kan hmuh ve? Khrih fale an si, Khrihfa an si, Pathian fale an si tiah maw an kan hmuh? Zuri pa tiin kan hmuh. Laimi thurhnawm ti an kan hmuh. Laimi hi kan cohlan i kan i ngaichih ti awk in maw an kan hmuh le nau hna? Kan i ruah ding le kan i remh ding a hau. Khrih tette in nun dingah kan sawm hna. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.